Qrib i teswa. Iɣ tesɣersem. Yeddu. Yeddu si Fransa. Kul akka Rebbi ɣer jehlem. Tabaqit. Lwahda. Txama ɣur-s. Ya Rebbi. Takaskiṭ-nni, takaskiṭ-nni. Tesɣersem-itt di lgilef. Kul akk neɣ txeṣrem. Icka-tt-id yiwen si Fransa. Ig d aẓawali. Fkan-iyi-tt-id, tesɣersem-tt. Ilaq afqa. Aql-i zakara. Llan lɛibad akkagi xeddmen ccɣel n kter n wigi, neɣ? Llan lɛibad, ih. Llan akka. Grave. Hḍer-as ɣef Lezzayer-agi, a ḥbibi. Hḍer-as ɣef Lezzayer-agi. Lezzayer truḥ. Tkemmel. Dbu, am fadi dbu. Ad nefhem. Ad nefhem, kida ya ḥbibi. Kida tmuqel. 400 i teswa. Iɣ tesɣersem. Yeddu. Yeddu si Fransa.